Come, thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace. Streams of mercy never ceasing, call forth songs of loudest praise. Teach me some melodious sonnet, sung by England mung, Gloucester mare na magazine editor Robert Raikes ngu ai wa laban jawng hpung jawng hpe hpaw hpang wa ai. Jawng n lung ai ma ni, matsan mayan re ai ma ni gaw, yaw shada lam n nga ai sha, dumru dumbra rai asak hkrung nga ai hpe mu ai majaw, shanhte hpe hkye la na matu, laban jawng Sunday school hpe hpaw hpang nna, laika hte chyum laika ni, arawn alai kaja na lam ni, sharin ya ma ai. Ndai jawng gaw England mung e lawan ai hku chyam bra wa ai hpang, America mung hte mungdan ting law htam wa sai. 1904 ning hta mungdan laban jawng hpung hpe hpaw da nna, hpung jawng laban jawng bungli hta n-gun dat wa sai. 119 lang na shakawn kungdawn daw kaji 9, 105 lang na shakawn kungdawn daw kaji 132. 2 Timohti daw kaba 1 daw kaji 5, daw kaba 3 daw kaji 17, Ehpesu daw kaba 6 daw kaji 1, ndai masat nhtoi hpe lai wa sai ten hta, Jun shata 2 ngu nna laban shani ma ni a nhtoi hte rau galaw sai rai tim, 1994 ning December shata Mukuk e hpawng ai MBC kasa hpawng kaw nna myit hkum dawdan let September 3 na laban de hkawt sit sai. Bai chyeju kaba sai. Mali ai wudang shara hte shi ngai hpe hpung shangun na, wi ai hka gaw hte woi sa wa nngai. 2005 hpang kungdawn lai kadaw ting 3, nye a myit masin hpe shi sha la shapraw ya nna, shi a myit nsang a matu mara dingman ai lam hta ngai hpe lagaw wa nngai. Kungdawn laika daw kaba 23 daw kaji 4, ngai si ai kraw a sanit hta e ngai hkawm sa wa timung, ngai hpa mung nngai. Na a sumdi hte na a jahkrawng gaw ngai hpe shagrau ya nngai. Nye gumlau ni a man e nye a matu sha hku nang jang da ya nga ndai. Nye a baw hpe nang man hte nang chya ya ndai. Nye a kawma kabra nga li ai. Kaja wa ngai ahkrung ai nhtoi nlang hte hta, kaja ai hte chyeju ngai kaw hkan nang nna, Yehowa a nta hta ngai prat dinawng nga nga lu na rai nga law. Nhkawng yubak kap ai ni a lam e n sa jahkoi ai ni a hpawng hta n dun lawm ai sha, Yehowa a tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shaga mi ma ai wa gaw hpa nga ai. Dai wa gaw hkakau e hkai ai shi a aten hta asi si nna, malap mu n nip ai hpun hte bung nga ai. chyawm gaw, dai zawn rai nbung hte woi ai, ngu hte bung nga ai. Dai majaw, tara langai mi, tara darai hta, yubak kap ai ni, dinghpring ai ni a hpung hta rawt sap lu na ma ai. Kaning rai nme law, dinghpring ai ni a lam hpe Yehowa teng mu ai, tara langai mi a lam chyawm gaw hten mai